and perfect. Yeah. On the left. Tu trzeba filmik zrobić, po prostu za perfect. Się robi I film. jeszcze... I jeszcze tu. O, już się robi teraz? Tak. Się robi film. Jest tu blondynki. Brunetki, blondynki. Czekaj, bo ci most spadnie na głowę. O, O właśnie, tak to. Tu. O, to ty. ja? Uwaga, Ja. ja teraz most robię. Most robię teraz. A teraz robię operę. Jaką operę? Operę house? Za 3 grosze. Operę czy house? Za 3 centy.